kuule, õginaine. Ja, ma olin filmi film. Terve ajala tunni, kui seal filmis me ise ennast, me panime. Madi. Madi. Mida? Sõrmed on nammid. Sõrmed, kuulake mind ka. Jah. Ma tean, kui eile filmis on meid ühiraski, kui sendi mu põhid sinna sõrvada. Noh? Selle filmis meil. See on tõesti video, kui just keskend. Porgan. Ma sõõn seda värde! Jaa, lase nii, sõõn! Mis sa tegi minuga? Minu toiduga, fuh! Palus läkk oled! Kulge, aga ma... Ma sõõn, kulge! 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 Ma sõõn, kulge!